efunisa ukuthetha. And yayiva lento igqityo thethwa apha yoba even kwapha ecourt akho docket akho ntoni umuntu uyandandaza nje. Mane sehliso senyuso mane sehliso. I think wena ninabahlali mna awutake ndibulele icourage yenu ningabahlali plus nefamily uba into ezilolu hlobo abanye abantu baba threatened ngamapolisa. And I hope amapolisa ayaunderstand uba qeshwe yi-community. We understand that they are ithemba le-community. And xa ungumuntu omdala that was suppose ujonga if usingabantwana babo bebe suppose uba no xa umntana ekhalaza ngapha ujonge lona ukhalazelwayo ba yintoni lena understand ngabe uyenzile na. And umsebenzi wamapolisa is ukuthi make sure ba wonke umuntu treat fairly. And when the community feels like we cases lot because mna ndiyayiva isizathu oba ezizathu nisibekayo ba if amapolisa ayenze olhlobo nithetha ngalo it was not fair. I'm not saying amapolisa ayenzile, but if nibeka olhlobo nithi amapolisa akazithathanga istatement to abantu ebebephaya bathatha istatement bedlula njena befuna ulandekeni abias, and it's unfair lento lena. And we hope uba mhlambi le case lena yenu izohamba iye to kwi-commissioner le intsha yalapha Eastern Cape i-understand uba kwenzeka ntoni na, because it's not the first time we've got ifamily yakadyana. It's not far away from Phakuni. We understand, and I believe the same police station we understand that is doing lento lena. And besocela nathi siyi-BCM TV to amapolisa Eastern Cape bakhe bayojonga uba ezi cases zimbini izokunika siswami ezi cases zimbini le kanene kunye nakabawudyana. I'm not saying asizanga apha sithi unene akareyphanga, but what esizoyithetha apha because asikho elaa xesha kube kusenzeka laa nto, but sithi mayikhe ihambe ngeprocedure yayo ngokomthetho lento lena ingakhiwa apha phezulu alanti ke athathwe as guilty ingakhange istatement ziphume. Izophuma inyani kwaba bantu bebephaya, and kubantu bebephaya usisi lona uwele lithi wele khange livento akho nto yenzekileyo understand according to yena knowledge yakhe. And with zonke izinto ezibekwayo asiyazi right asiyazi wrong, but amapolisa cannot uba bathi basaphanda babe istatement zaba bantu bebephaya zingakhange bayozithatha bakhe babuva ubungqina baba bantu bebephaya. Siswam makazi ubukho into ofuna ithetha nawo uthi sithe basi siya kunene kwakhona ngenisithathu isibini kwathiwa unene makaye esikhothi ngaloo mini kwaqala kwathiwa makaye ebhikhothi isahlala imini yonke akaveli unene kube kuthiwa liyamiswa ngokwetyala zisiye esikhothi esikhothi ngosifikile phaya kwathiwa babizwa kunene ndabe nami sengibizwa sangenzwa kwelaa gumbi labecuphi awukhona kunene kwakhe statement wabuzwa bona bekhona wachaza ekhona usiphamandla wachaza ke nelwele wabuzwa kum uzobese unene elwele lingqina kaKings wabuzwa wona ngubani nokungqinela wathi ngusiphana benqozo endlini nami wabuzwa kum ndiyamazi nosiphala ke yena ke wena yamazi futhi kodwa sicela uye kusiphala enze affidavit azina emapoliseni exela into kwana wayebhangiwe wenqozile uyile usipapa kwaloyithi athi amapolisa wakalinda becuphi bengababaza dama nosipha babekuthiwa masikhawuleze sifike kusasa ingalamini beqoqa imali emekhoti saleqa nosipha ekhoti ndafika nabathini bakhe yanje alamapolisa masileqa PF Street obhala nansi affidavit exelayo ayibhala usipha sebuyisela back phakula mcuphi ulapho ngosuzova khona ibandla lonene ba unene uhuqa nomntana ambetha amdlungula then ke umantshi uphasi bamntana unelimehlo nendawo ebomvu apha nazi bakhuthuka apha nalapha na so ke ngokulapho ke ukufumanisa uba unene ku-dangerous khona i-statements kasipha usenze njani ngosuke kuthiwa ngakwenza i-affidavit kangabi na-statement asifakileyo unene umntu awunikwa ibheli kangayifumana ngolo hlobo. But siswam ni-expect uba
with all hlobo i-bail ixhomekeka kulo muntu uphanda icase. You understand? Hayi ndisaxela nje i-bail ixhomekeka to umuntu lo uphanda icase nguye oye akhuphe ilandika into abuze oba benguye opposer i-bail nguye okwazi uyivumela i-bail athi ama kanikwe i-bail. And now with this person obonakalisa ohlobo ibeka ngalo ba ubias nicimba uzoyifumana njani i-bail. You understand? And i-question emphi andiraise yilena ba xa umuntu lona uphandayo ezi zinto abantu abaphaya kaloku bimele ba before a charge unene bimele ba eza statements zabantu it cannot be oba i-supplementary ilandikeni ilandika kuthiwa i-supplementary ntoni lanto leyo yofakelela kwe-statement lele zamangqini. Yeah, understand? Ibimele ba lokho before cause lanto leyo yilena imxelelayo ba ndingamnika i-bail lo muntu xa kuthiwa u-dangerous. Yeah, understand? Oba bu-dangerous buza nomcuphi lo oba akadeserve i-bail. But now into endizama uyibuza yilena ayimelanga oba ezi statement zenziwa ngospa zenziwa ngamawele zenziwa ngabo bonke abantu bebepha on that day zenziwa nanguwe ayimele banga umphandi lo wecase uqale ngaye. And ibimele ba yilanto ewe nina nifuna uba landikeni ke mna ke ndiyimedia mntasekhaya we test ithetha as it is. It's really unfair ohlobo iqhubeke ngalo. You understand? And if iqhubekelohlobo it's unfair. And umphandi wecase lona ibimele ba kuphandwe yena oba uyintoni kulomntana. You understand? Because there's no fairness kulento lena. You understand? Afike mazi isikhoqweni babhunga itubeliti mina ndithena babona banaba besiza ndiyazi most obvious bazafuna isithixo sakanini ndabusuka abasendlini lapha ngoba ndingasendlini bayimini lapha kwafeni awu bexoxa lo mntana ngasesikhoqweni bayitheni kodwa kuziwe ekhaya yo bethile lona ndibhasi bafike bema itubeliti bethethe lo mntana lathana thethe ndibandihleli phandle banengikhombe ndikhombe ndiqoma nje msuku bendahleli ndiko bafike ndihleli pha yohlala ngasendlini. No, siswam, it's really unfair indlela, especially la police station yakaloid. It's a second case lena sifumana khona and besenza the same. We're not saying and I'm not saying oba ulandela but what we're saying yoba at least xa bekukho istatements zalamangqina zabantu bebepha ebusuku bonke inyani bezoyifumana pha. I think it's the same thing eyenziwe with mangazidibanisa ezi case mhlawumbe different but eyona nto sikhalazelayo kwezi case yoba khawukhe aba bantu bebekhona phaya ukuba baxolisa babekhona istatement banike istatement nazo then mhlawumbi wena polisa uzoyibona ke ngoku ba inyani iphi ingaba lo muntu uyadeserve uyohlala kwi-trial okanye akadeserve na. And masithi ke ngoku akadeserve uhlala kwi-trial with ezantsuku zakhe zonke ehleli pha uzokwazi uzibuyisa njani le polisa. And I think sinabo amagqwetha apha siswam that are watching izinto zethu as i-BCM TV benibawela mani uputa i-challenge to emagqwetheni. Here's a case nibayivile abantu abalanda bangamagqwetha balapha ke bakhe basiqwece ecaleni ke bathathe le case kanene bayiphande ubunyani bayo yana siyando ba ithini lento le. We're not saying ulandikeni but if there is lento abahlali or nefamily bathi yenzekile phaya it's unfair. If yenzekile ohlobo it's unfair. So besicela to amagqwetha lapha and alapha kwiBuffalo City abantu abawaziyo umthetho abalandikeyo ke bajongana nale case kanene and to mhlambi ikhona inamba enoyishiya for oba mhlambi lo muntu ke ngoku uligqwetha or lo landikeni omhlambi nonike inamba then ndiyibhale ne for oba umuntu oligqwetha akwazi unicontacta oba nansi can isicontact kanene I mean isifamily sicela nisicontact we are prepared because in most cases yofumanisa uba ifamily zaseziphunzana zezi family that cannot afford amagqwetha. Yeah, understand. And kuni imali yegqwetha ile mali yegrocery yefamily yonke yenyanga
That's why ubonisa uba even nee-police stations zenu eziphaya ziyayazi uba you cannot afford nizoxhomekeka to kwamagqwetha estate. You understand? So bengicela kumagqwetha akhoyo that can help iifemeli ezilolu hlobo eziphuwa ezaa nto kuthiwa ngoo-pro bono bathathe le case khe bake basiphandele yona uba ihambe iphele phi na, because it's one of ifemeli that cannot afford ubhatala igqwetha. But if bayibeka olu hlobo ililo, nam ndithi iyanida uphandwa kakhona. Manibulele ngexesha lenu as ifemeli. Ufuna ungena ngosisi? Hayi ngifuna nje uraise ndiyana bandifike sekulethi na. Laa ndawo ithi lo mntana ureyitshwa njani okokuqala beba yi-4 endlini. Anti uboyfriend wale ntombazana ibe ngulo mntana ibe unathi bayi-4 endlini. Iphinde ekruqweni kwayo isikhalo sivuwena ngabahlali. Akho mhlalo vesikhalo. But kaloku i-question yilena wena sisi wam elandikayo, umakazi akafuna ubonakala yena. I-question yilena ereyizwayo wena makazi yile uba how can urhuqwe uphinde uyozinkqonkqozela because umakazi umvile. And aphinde urhuqwe uyobiza i-boyfriend yalo nalona. You understand? Urhuqiwe wayendaweni le ndithi if uthi uyi-investigator inyani awunodlulwa ndim ndingunondaba. Ya ndingunondaba mna lo andilandike mhlawumbi le nto umcuphi ndifuna andiprove wrong oba ndirongo. You understand? Ndingunondaba. Urhuqiwe now uyobiza lo nalo oba niyohlala apha nilale kwalapha ngulo mntu ebekurhuqiwe. You understand? Ukhwatywe utsho usisi lona uphinde uqhwabe lo mntu uthi ukureyipile. Ngokulelweyo ngokungaphakathi umreyipile. You understand? So ngomphi lona, you understand? Yaqonda umuntu onepower apha, sorry, umuntu onepower apha ngulo uqhwabayo. Akunothi kaloku ndithi mna ndiqhwatywa ndithi ndim oreyitshiweyo. You understand? Ndim oreyiphayo. Nomfazi wami siyocela lento amaxolo kulaa mntana umhlawumbi loo nto ayifunayo simnike. Laa mntana wathi akafuni umakazi lo nefemeli yakhe phaya yapha because ukhupha umshaya wathi ke yena umuntu onoba khona ndim plus nalo. Ye mamkhulu yazi yenye into leyithethayo ngoku uthi nayo zama niyekuzama ucelisa uxolo oba macela uxolo yanicela iyobalisa and nisithi abonelelo okanye nguye lo waza nendaba obonelelo uba hayi akanangxaki. Sasithi makawucela siyocela ixolo thina yokhulula athethe nalamapolisa bambe aye ngokwakhe. Wathi laa mntana xa ithethayo kum wathi leya into seyingaphambili kumantyi because into angayifuniyo akafuni ifemeli le kanene ebala umakazi. Wathi abona abantu ambawela ngulo nalo esinothetha naye singabafaki bonke bebephaa endlini siyixoxelekile. Yaqona? So yonke le nto lena ngoku xa ndimcengayo athi sikabalise ke ngoku kulo mama ndibhizi ke mna ndizawuya kwenye ijob. Athi yena xa balisenya into athi nendoda yam yoqala ndayibambisa ngeli hlobo likanene. Ngowesibini ke ngokuthetha yazi uba yaphuma njani na. Yabona le nto ngowesibini uyithethayo usisi bekwayithetha naye esithi usisi buyikwayithetha mos nawe mntasekhaya esithi wayeke wayithetha nawe nalapha kuwe leyo into. But I think sigqibile xa ilolu hlobo. Mna mandibulele just ngokuza apha kuthi nisitrust with this story esi and benzophinda kwakhona man ndisithi we trying to build a relationship right with amapolisa and siyi-community sinezivubeko zamapolisa and siyayifuna laa ntembakalo between thina siyi-community namapolisa and ii-cases ezilolu hlobo zezi ziyisusayo laa ntembako.
Yabona xa ungumntu oabuzwayo soze uthi nangoku xa ungawathembanga amapolisa uye yile nto iyenza uba umthetho uthathele ngenxa yoba awunayo i-confidence uba bangayisota le nto. Uyayazi uba basanothanda lo mntu uyombambisa ingahambeli indawo le nto yakho. That's why abanye abantu baba ne-revenge athi umntu hayi andiwathembi kalo mapolisa. That's why ubona kuthiwa izinto sizithathele ezandleni. So bengisithi emapoliseni siyacela mani baphinde babuyisele isidima sabo to i-community, and if ikhona bayimamele le into abaphathi bamapolisa khe bayithathele ingqalelo le into khe iphinde iyojongwa le case kanene uba yintoni na. If ikhona imistake esiyenzileyo as i-community or i-community media basixelele uba hayi imistake iphebe phaa naphaa, apho niphoza khona njengoba nina nimthethelela nisithi ayihambanga ngendlela ani-understand uba le nale ibimele uba yenze olu hlobo. Siyayifuna la explanation to emapoliseni so that nefamily sikwazi, because siyi-community media ngumsebenzi wethu to educate, ufundisa abantu uba umthetho uhamba njani, and ngumsebenzi wethu ukunika i-confidence abantu uba sanuthathela umthetho ezandleni yalamapoliseni. Xa amapolisa efeyila i-community ke ngoku uya-understand, I don't think oba ngamapolisa onke, it's just one individual that has taken a decision not ulandela i-protocol xa kubanjwe umntu ibimele uba kwenziwa ntoni na. But nevertheless winethemba uba amapolisa azosinceda kule case. Masibulele bahlali. Okay, funa uthetha ukuthi ngeke ingxaki futhi into endifuna uyi-emphasize kule nto ebangela uba size apha. Uyasibona uba singabantu ababhinqileyo silapha. I-rape yinto eserious okokuqala. Into eserious i-rape. Asinoze sidlale ngomntu obhinqileyo erechiwe ehlukunyeziwe. Ndicinga uba xa sisonke singabantu ababhinqileyo sinayifeshe yethu ye-abuse. So asinodlala ngale nto. And apha asizanga zokuthi unene akasoze athi mhlawumbi umntu ungumntu, but into esifunayo yi-fairness, because into esikuyo ngoku sinefear yoba unene sejikisiwe ngoku izihlandlo akade axoxa abantu bayayapha bahambe ngeenyawo, abanye bakhwele ngeemali zabo zogqibele nefamily kanene izama unako uba makuthiweni mhlawumbi noba kufunwa ibheli noba kuthiweni iyoboleka imali. Yethi xa befika phayana kuthiwe hayi akanikwa nestand. So eyona nto isibali baside sifika phaa intlungu yoba nathi ingase sikhe simbone unene ekhwele phaa estandini namangqina la aye khona. Ikhe ide ithetho loo nto because kaloku ngoku olu phando asiluboni. Xa unene yena utya yintoni, utyiwa zintakumbi apho zimtya khona. Is it worth it nabazawuthini xa se igama likanene lihlambekile kule nto, ngoba ngoku iinyanga ziyahamba kubekho i-23 kaJulayi. Asiyazi nale 23 kaJulayi uba xa ifikile kuzawuphinda kuxoxwe nyani na. So side sizapha ingase into kanene sisiyibona uba ide ibheka ngaphi nayo nena afumane i-chance yothini yovoyisa iside lakhe le story ebahlalini nakooprosecutor nakoojaji, siyibone nyhani uba hayi unene ubonwe enetyala yiyo loo nto ehleli phaa. Angahlali phaa unene ibe ngunamnawe ibe laa ntombazana yayo nigalavanda apha elokishini senze ezinye izinto. And sinefiye ngoba kaloku sinobrother, sinomalume, sinobhuti, le ntombazana ayikhethi. And ke ngoku iyaheha because kaloku ihlala inemali ihamba etawuni, ibuya abafana abanxaniwe abaphangeli bahlele elokishini izikhethele lo mfunayo. Unfortunately unene ke nayo uye wayi-victim ngoba kaloku uhlele elokishini xa kuthiwa nantsi into sele, because enye into esifumanisayo uba le ntombazana ayifuna iyazifunela and ke ngoku ayizungavunywa because inezi zinto inento iproducer nayo. So who is next kule nto yayo ngoku kule plan yayo? Kuba kubantwana bapha. Yes, ngobrother bethu notata bethu nomalume bathu, who is next? Mna I would say as bensitsho bendikhalazi bendicele amapolisa niwayijongile icase bendibawela mhlambi siyithathe siyise nakwela department ka-justice sithi, especially with that police station, and when it comes to as cases rape kule kanene kunye nekale kabawutyana siyabawela khe bayijonge ezi cases soba ingaba really zihambe ngendlela right na ku-department lena ka-justice. And if sithi abarongo as i-community mhlambi i-spokesperson or ujustice akasicacisele akazosinika uba yintoni lena siyenze wrong as i-community, and nathi mhlawumbi abe neza engagement, Department of Justice unazo za engagement
with ii-communities akhazocacisela eziphunzana eDangen village soba abahlali xa kucase elo hlobo ibimele balandele iphi route akaba educate about i-rights zabo nomthetho wabo. It seems like abahlali now yile nto ndiyoyikayo uba izobuyela thulanta abantu bathi le police station yethu ayisincedi. Xa uyapha kuyoripota kujonga uba usuka kweliphi ekhaya or unantoni. Le nto lena mayilungiswe ngabahlali and ilungiswe wrong ngabahlali. Mandibulele kwakhona ixesha leni enkosini. Yes.